Awe
Baba noma sinamhlanje nasiyashweleta makhosi kithi sikhala kuwe ndaba ezitha sikhala kuwe mageba maye thina siyakubonga lolokuhle shwele ngosami sibonga lolokuhle lenisendele kona makhosi kithi shwele ngosami uyangibita kubaba namake awuye mntwana make ngicela utongilanza Nkulunkulu wami ngicela utongilanza Soloke Afrika hlanganani madvodza ingabe kwenzenjani emhlabeni Khuluma Hawu mina ngibonga kankezi indaba ezitha ngithi mageba ngiyakubonga shwele Nkosi yami yini ngibonge nani bantfula batsala lenikona lapha masibambaneni Afrika siye phambili uyangibita kuba binamake uyelele uyeba awuna ngithi ngiyababuka ngalapha shwele Nkosi yami ibathe ngiyabheka nangalapha shwele Nkosi yami emakhosi namuhla ahlangene netive ngalokunjalo tihlangene khuluma namadoda ngilalele Awake ngaphiya ngaphandle nawe Zuluboyi namuhla ngiyakubona Nkosi yami Aba phela usithe awungani uhlanganise izizwe ngonyane kaDabani uye wahlanganisa izizwe ngonyane kaDabani Hlala ngethathi wahlanganisa izizwe ngonyane kaDabani konakala uye wahlanganisa izizwe ngonyane kaDabani What